Ini kita dang di kebun. Dang di kebun. Tadi terdengar giku bedebuk. Bedebuk di arah bawah batang durian. Kayaknya ada buahnya tini, cuk. Ada baunya. Kayaknya durian lumban. Tambah parak, tambah hum. Rasanya nyelah titu durian rasanya. Jadi durian ini memang dik banyak buahnya. Cuman ada. Rasanya nyelah lah umban tadi. Dek beli lagi di pucuk tu. Nyelah sih. Cakai kudai. Payu kita cakai kudai. Baunya tambah parak tini. Manlah. Cuka. Kalau di belak sana cuka. Kita cakai kudai. Nah, dek beli lagi lumban nian tu. Umban ke mana tu? Nah, ini dia. Ada. Angkasnya tini. Ai. Hanya dia bembau ye ini. Cuka. Cakai lagi. Kanyu je itu. Kita singkap-singkapka kudai. Baunya tambah parak, baunya ni. Nah, tambah parak baunya ni. Nah. Kalau di bawah ini. Nah, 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 itu dia, itu dia, itu dia. Nah, nyelah nian. Alhamdulillah. Itulah sama rezeki itu, dek ka ke mana ceritanya tu. Nyelah. Ini tabakannya untuk bedebuk tadi. Itulah dia. video kite sahini. Jadi, tanpa disengaje nemu dehian. Nah, tanpa disengaje nemu dehian. Padahal ini memang bukan musim dehian. Nah, jadi alhamdulillah, pacak ngupi dehian petang ini. Nah, ini suasana di kebun, di kebun kawe. Nah, itu dangau. Inilah ame di kebun. Suasananye sepi. Jadi, itulah video kedi sahini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih lah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.